Quelqu'un vient de lire le livre de la semaine. Mais la radio s'est tue. J'ai entendu l'avis de tempête en mer, au sud de chez nous. La pluie ruisselle, caressant les murs extérieurs de chaque pièce. Hier, dans la presse, 2 avis mortuaires m'ont alerté. Le premier, celui d'un homme comblé d'honneur, parvenu à 101 ans. Le second, juste au-dessus, celui d'une enfant endormie dès le premier jour. La pluie bat plus vite, hésite, s'accélère. La douleur déferle autour de nous, dans des histoires dont nous ne saurons jamais rien. Rendre compte de l'horreur, d'une voix imperturbable, est-ce cela la poésie? Dire que la vie est terrible, l'homme englué dans ses contradictions? Ou bien est-ce passer, oisif, dans une oisiveté de rêve, de pièces ornées de longs rideaux, un lumineux et florissant jardin? Ordonné à souhait, muse, il te suffira de quelques mots pour dire ce qu'il en fut de nous, un mercredi à 1h du matin, assez clairement pour que 1000 ans l'entendent. Selon la tradition, certaines poétesses gaéliques étaient enterrées face contre terre. Alors ils l'ont enterrée, puis sont rentrés chez eux, un morne psaume, les drapant d'un voile de brume, sans savoir que le liquide, s'égouttant de ses lèvres, allait s'infiltrer dans le sol, et que prise dans sa tresse de cheveux gris, qui lentement se déroulait, il y avait des graines d'été. Reine des prés, Mélisse, symbole d'honnêteté qui déjà se mettait à ramper vers la lumière, lui montrant ainsi comment, le moment venu, sortir de terre et remonter à la surface afin de les saluer, d'une bouche jeune et encore pleine de grâce, de crachats et de poésie. J'ai trouvé la peau du monde, clouée à la simèse d'une chambre minuscule dans un hôtel minable. Voici donc pourquoi les rivières ont des croûtes sèches, pourquoi l'herbe pleure chaque jour à l'aube, pourquoi le vent souffle à cru. La terre est une blessure vive, et c'est ici que pense sa dépouille, tel un trophée, atrophié au-delà de toute taxidermie, réduite à un tapis d'âtre. Qui l'a écorché? Aucune indication dans le registre. Nul n'a payé, on s'est contenté d'empocher la lame et de partir, laissant le lit intact, la TV à son autosatisfaction. Peut-être n'eut-il pas de couteau. Peut-être le monde se débarrasse-t-il ainsi de son cuir, chaque année pour qu'en repousse un nouveau. Cette peau avait l'épaisseur d'une toison de reine. Elle était si noire qu'elle brillait de reflets bleutés. Je l'ai essayé, bien sûr, mais non. Le sommeil était à l'œuvre et de l'esprit la brume se diffusait comme du papier de tournesol jusqu'à la lune. La pluie scintillait, suspendue entre ciel et terre, lorsque plus bas, je trouvais une petite veine de schiste brisée, sous la célérité tremblante de l'eau. Elle était si brillante que j'en cueillis une ardoise, plate comme une flaque ronde, m'appliquant de toutes mes forces comme pour me décrasser l'âme. Rien n'est plus droit que le trajet de cette pierre, à l'aplomb de la clarté vacillante de l'eau. Elle tomba avec la légèreté d'une plume, pas tout à fait en pleine possession de son poids. Je vis une voilure de mouette soudain, claquer, battre bruyamment de l'aile, se hisser en un pénible envol, crier et se recroqueviller, se presser dans la lumière comme rivalisant pour anéantir à coups de bec l'os de la lune, et finir par retomber toutes sur terre, bras écartés, pieds tendus vers l'avant. Elles étaient là, telles une troupe d'hommes endormis,
tête rentrée, s'abandonnant à la nuit, dont les formes, à partir des épaules, plongeaient avec la légèreté d'une plume pas tout à fait en pleine possession de leur poids. Là, l'une rêvait simplement, vêtue de ses ailes. Une autre flottait endormie sur son propre reflet, dont le contour était un point sans extension, cherchant en vain dans son esprit les lueurs du peu de noms, d'eau, de choses qui lui restaient. Quelqu'un criait debout d'indistincte description d'une silhouette qui, toute la nuit, allait et venait sous la douce pluie maléfique, rotative, et se réveilla 2 fois en extase pour entendre son cri, se perdre léger comme une plume, pas tout à fait en pleine possession de son poids. Journaliers, voleurs et femmes au foyer, tous enchâssés dans le sommeil, regards entravés, vagabonds nocturnes, prisonniers sous caution du rêve, enfants sans parents, rêveurs aveugles de toutes sortes, libre-échangistes, mutables, désincarnés, cadavres même, rampant inconsolables, bouches minuscules, ignorants, encore éplorés, encore prisonniers, chacun de son atmosphère propre, frottant leurs mains et pieds humides pour en ôter la moisissure, amoureux en plein vol, s'enfonçaient tous avec la légèreté d'une plume pas tout à fait en pleine possession de leur poids. Je vis alors le rêve même de la rivière se rendre jusqu'au filet de mailles tressé près du pont, afin de sentir la lisière des galets frôler celle du sommeil et faire flotter comme un bouchon un monde surgi de la noirceur liquide de son corps, telle cette menue brindille qui, prise dans une source, retient un bâton vêtu de paille, sac, tissu, de feuilles, fragile vannerie des résidus fluviaux. J'ai vu toute chose se prendre dans ce réseau réticulaire du rêve de la darte, qui s'abandonne avec la légèreté d'une plume pas tout à fait en pleine possession de son poids. Je me réveille en plein milieu d'une marée de mouettes, d'éboueurs, de monomaniaques, de ramasseurs, d'ordures effrénées, s'accouplant avec vulgarité, hurlant.